tere õhtust! Oleme Sillamäe Kalevi jalgpallistaadionil, kus siis täna on Premium liiga 21. voorus vastamisi minemas jalgpalliklubi Sillamäe Kalev ja Tallinna FCI 77, Mihhail Slatšev, nr. 15, Deniss Vnukov, nr. 7, Aleksander Volkov, nr. 10, Roman Vaadate. Ning siis kaks mängijat, nr. 11, Tartu Laks ja 95, Eerik Anohin. Ja mäng on... Rättel paneb palli ja suudab Kulinis selle palliga kasti viia. Ja on pall väravas, Bosko Boinikov lööb selle värava ära, nüüd unustati ta sinna natukene liiga vabaks taha posti. Siin praegu Kotonovitsi poolt ja lööb Bosko Boinikov 1-0 siis, 13. minutil juba. Kaugusesse lüüa, kuhu vaja oleks olnud. Hästi Bosko Boinikov annab sinna äärde palli nüüd Kaarinile. Kaarin Krugloovile kasti ja nüüd Prosa teeb 2-0 juba seisuks. Saavin siin kaks mängijat pettis ära nüüd. Jõuab see sööd ka sinna Suharovile. Suharov paneb värav ette ja on värav! Lööb praegu värava Aleksander Volkov, kes muu siis, kui mitte Aleksander Volkov Sillamäe eest. Ja 50. minutil siis praegu Aleksander Volkov vähendab Sillamäe kaotusseisu minimaalseks. Ehk siis üks värav. Ja tuleb siia ette posti madalalt ja nüüd on ohtlikult ja nüüd on küll Sillamäel siin ebaõnne ja seal nüüd see pall veereb põhimõtteliselt tervest värava esisest kaitseliinist läbi ja on Pavel Tõõmav vist, kes see värava lõi. Või oli Aviilov. Ja nüüd jälle seal kaitseliinist välja need söödud ei õnnestu, ei saa Slatše palli. Bosko Boinikovil löögi kohta ja nüüd on latis see pall väravas. Bosko Boinikov 67. minutil lööb oma teise värava selles mängus. Oli seal natukene Staradubse väravast väljas, aga piisavalt palju, et Bosko Boinikov selle palli üle ta kätte. Ja kohe on ka kohtuniku lõpuvile siin kõlamas. Mänguseis 4-1 siis. FCI võtab siin oma järjekordsed punktid. Sillamäel selline enam-vähem ilus mäng. Suutsid.